Tere sõbrakesed, et kõik ausalt ära rääkida, siis ma pean alustama sellest, et eile ma olin natukene svipsis, mitte vipsis, vips on tead ise, vips sõida formereid, ma olin svipsis veidikene ja siis võtke heaks või pange pahaks, siis ma tahtsin ilmselt moodi suhelda, siis ma olisin uue arvut endale ka, tahtsin testida, et kas töötab sellepärast, et tuli siuke asi, et mõnega räägin, siis mind kuuleb, mind näeb, aga mina ei kuule midagi, tead. Mõnedega oli, et Aigariga just oli, et proovisin Aigariga rääkida, siis Aigar mind kuulis, mina teda ei kuulnud, ei tea, millest teema, et ilmselt oli tema arvutus mingi probleem. Aga siis ma veel proovisin paljudele helistada, nii et andeks mulle, teate. Aga mis ma siis ütlen, niimoodi sõidust on tagasi tuldud. Siis oli, et siin Egon on ka reklaamind välja, et küll saab rehve vahetada ja saab hooldust teha ja kõik sugused asjad, põhimõtteliselt kõik põrinad, mis liiguvad, et saab seal hooldust teha. Arst on hooaeg lahti, muru taktoreid hooldada, remontida, mis vaja on, et võtke kätte ja võtke ühendust ja viige aga, ütlen teile, saab hea servise saab. Et ma ise käisin ka, mul on naise autole vaja põrin tiivad vahetada, et siis käisingi kokku leppimas, et viin talle tiivad ja värvib ära ja siis kui on ära värvitud, siis viin auto ka sinna ja siis vahetab ära, et saab hea servises, hea hoolduse. Nii et vaid see on nüüd siuke tähtis moment asja juures. Et mis ma siin veel räägin, siis kuna ma seal Egonilus käisin, Egonit nägin, Egonil oli muidu, mis ma ei ole nüüd peale seda, kui ta seal roosis oli, et ma ei olegi taga videot teinud, eks ju. Ma mõtlesin, et ei ole nagu vaja teha, et ta rääkis nagu kõiki asjad ilusasti toredasti ära ja väga põhjalikud povesteidi saates. Et kes ei ole veel kuulanud povesteidi saades, siis võtke kuulake see, mis on see ralli kokkuvõte. Et ta räägib seal ilust ära, et mul mõni küsimus oli ja seal ma küsin, nüüd ma räägin ise ringi. Mis teema oli, et ma nagu küsisin just seda, et ta oli seal see mootor jukerdas, et mis teema on sellega, et see kütuse teema, see uus kütus, et sellega, no okei, okay, et just nagu vaata ei toiminud tema auto hästi, ei tahtnud toimida, aga siis kui ma nüüd küsisin, seal tuleb ikka päris ägedad nüantse välja. Et selle ma unustasin küsimata, kellega see oli, aga Egon teadis rääkida näiteks, et selle uue kütusega mingid skoodad, mitte nüüd sellel rallil, aga seal varasemalt, kui oli testitud midagi, mingid skoodadel jooksid mootorid üldse kotti ära tead. Et see on ikka täitsa kino. Ja kui me nüüd räägime sellest, et on just nagu rohelisem asi oleks, siis selle asja juures on teine teema veel. Kui enne on niimoodi, et teed ralli, sõidad ralli läbi ära ja siis võibolla mõni vahetab õli ja mõni sõidab mitu rallit läbi vahetab õli, siis selle uue kütusega sõita, siis vahetatakse õli põhimõtteliselt igas servises vahetatakse õli. Ja kujutate ette, jah, kui roheline saati on, et kütus paneme sisse, et on roheline, aga sõidab seal ala 5 katset ära, siis on hooldus ala, siis vahetatakse õli ära. No täiega, see on nonsens, see on täiega nõme. Ja selle uue kütusega oligi, et Egoni auto tahanud hästi selle uuega töötada, et ei tea, kas trehvas lihtsalt siuke kütus või tahab auto arjumis selle uue kütusega. Ütleme niimoodi, et see on tegelikus, see on sitte täis jama. Ja kus juures Egon teadis rääkida ka seda, et ega vertsuvennad, need ka, et on hirmus jama selle uue kütusega, et seal need seadistama peab ja kõik asju hoopis teistmoodi ja värkida tegema, et nendel on ka jama niimoodi, et ma ei jää, et sinne kõik rohelise pöörde vennad, et võtke natuke hoogu maha, et selle asjaga lähete ikka natuke liiale küll. Nii et noh, mul teeb see tegelikult niimoodi ikka vingelt nalja kohe. Aga Egoniga ma videot selle pärast jäin, et kõik asjad on räägitud ja ma siin mingi lähi ajal olen tegema, vaat ma kunagi tegin videot, et seal kuidas ehitatakse ühte jälle protoautot vägevalt, et kunagi oli, nüüd on Egon ise seal vahepeal, on oma kodulehe peal seal pilte pandud, et see on vingelt edasi läinud, ma viskasin korra pilgu peale, aga mingi kord kui rohkem aega on, et siis ma
Lähen ja teen eguniga seal videukese ka, et egunäki räägib seal, seletab mõndasi asjas, et ma pean enda jaoks küsimused ka midagi küsima sinna juurde, et muidu ei tea ju tead, kõik tahavad igast asju teada, et seal värkide kohta, aga praegu ta on seda siis juba, ütleme niimoodi, et nüüd on juba automoodi, et noh, vaatame lähi ajal. Ja mis on nüüd, siin veel võtan nüüd ette, et ütlen selle, et veel lukku pandud, mõni on juba küsinud, et umbes, et kirja panna, et see, mis me Raplas on plaanis teha, siukene väga vinge, siuke väike kardivõistlus, et kardivõistlus on samamoodi, et kes eelmine kord käisid, kui me üle-eelmine aasta detsembris tegime see koronavärk tuli, kui me Pärnus tegime sitikardis, et täpselt sama põhimõttega, et kuidas selle asja nimi oligi, et see on see, mis, kuidas see asja oli nüüd, oota, nüüd ma ei mäletagi seda nime, aga vahet ei ole, see nimi ei ole üldse oluline, aga no põhimõtteliselt on seda siia, et kolm sõita on, eks ju, et algul sõidavad kõik, esimene kord sõidetakse, siis sõidetakse just nagu, ütleme niimoodi, et ütleme nagu testikatse, sõidad ära, et see nende aegade põhjal, mis esimese sõiduga tuleb, siis pannakse järgmine sõit kokku nagu, et kõik oleks enam vähem võrdsed nagu aegade põhjal. Siis tuleb teine sõit ja kolmas sõit on finaalisõit. Et seal läheb nagu kohtade peale ja siis edasi tulebki niimoodi, kes seal poolfinaalis on. Kokku on kolm sõitu. Täpselt sama teema nagu eelmine kord praegu, mis see ind tuleb. Iga üks tuleb koha peale ja maksab ise enda eest. Et palju see kolm sõitu, ma arvan, see on 30 läheb. Ma arvan, ma ei tea. Äkki saab kuidagi, saab kaubale, saab väheke odavamalt ka, kui meid hästi palju tuleb. Et me lepisin kokku nii palju, et ma olen aprillis, et siis ma lähen räägin nendega läbi, et kuidas on. Et muidu öeldi, et on tibi-tobi kõik, ma elistisin. Et kõik on tibi-tobi, et ainuke asja, et ei ole kalendrit veel. Et nad ei tea, et samal ajal võistlust ei ole seal mingit. Aga praegu vähemalt kardivõistlus selle ajal ei ole. See kalender tuli hiljem välja, aga ma lähen nüüd... Aprill tuleb, siis ma lähen, saan kokku ja räägime seal läbi ja siis läheb asi lukku, et põhimõtteliselt peaks olema 21. aprill. Nii palju Egonile ka ütlesin, et tee või tina, et murra piik ja mis sa tahad, eks ju. Et nädal enne seda, et siis kui on Rapralli ma lähen kohale, lähen üritan ka seal igast intervjuusid ja värke teha, et kajastada seda asja nagu amatöörlikust küljest, ütleme niimoodi. Et aga nädal peale seda, samal ajal kui on Rapralli, siis Egon on Soomes ja ma ütlesin, et tee või tina, et ükskõik mis värki, aga pead ka kohale tulema, et inimesed tahavad, rahvas tahab sinuga võidu sõita, et esiteks sõidad karti ja teine asja, mis see asja nagu põhipoint on, et noh, ma ei tea, näis, kui palju siin tuleb, et osalema, et aga teeme selle nagu Ott ja Järveöö tegid, noh, Tarake Järveöö võtku tegid selle hundega, tegid seda pimesõitu seal. Et teeme samamoodi, selle asja nimi selleks saabki siis olema, et Amatöör ämber on kogu ürituse nimi. Et siis võtke jätke, et noh, point on selles, et sõitele pannakse selleks, et silmad kinni oleks. Ämbri pähe, miks ämber? Võtta siis, kui me tegime oma siin rallistuudiot, siis ma lihtsalt ise arvasin, et ämber on selles mõttes hea, et plastmas ämber, et neid on hea desinfitseerida tänapäeval siuke asja, aga siis saab see desinfitseerida fuh-fuh ära lasta ja ämber pähe tead. Ja teine on kõrval kaartiluga, tema ütleb siis, kuhu sõita, teeme siukse väikese raja sinna, aega võtame moblas selle, kuidas on see, see stopper, tollega võtame aega niimoodi, et vaatame, et siis saab näha, et kuidas on, et ma loodan, et Sillu saab ka punti võtama, see Egon ütlesin, et kuule, et okei, sinu ma sain nööbis kinni, aga et see on katsu kuidagi Sillu ka nõusse saada, et rahval on kindlasti põnev sõita. Ja siis siin kohal mul tuli veel üks asja, mis ma hakkan nüüd kergelt arendama, sest mul on üks unistus olnud ja ma ütlen, et aeg oleks see unistus täide viia. Et muidu ma oleks üritanud ise Rapralli osaleda, sõita, aga sinna on liiga vähe aega jäänud, ma ei jõua raha niimoodi kokku korjata endale, et ma pean ju ise seda ennast sponsoreerima, ütleme niimoodi, aga siis ma mõtlesin, et Eesti see kõige legendaarsem ralli on nagu Saarema ralli ja siis ma
ütlen niimoodi, et viskan 95% vetsi, viskan välja praegu, ütlen teile 95%, et amatöör tuleb osaleb Saarema rallil. Niimoodi, et siis piip ja prillid, vennad, kõik, kes te seal kavatsete osaleda. Ma ei taha teile pinged peale panna, aga noh, tuleb kõva võidu ajamine. Et praegu hetkel ongi, et ma siin, nüüd ma sain, eile sain, kui ma siin tuudutasin igale poole helistada ja värki, siis vähemalt kaarti lugeja ma sain endale. Et siin on nüüd teema see, et on mehaanikud ka vaja. Autosuhtes ma olen ka rääkinud, et kus ma saan auto rentida. Ja, aga vaata, see jääb nüüd sükseks saladuses, mis autoga ma sõidan. Igates ma ütlen niimoodi, et esiotsamehed ka, piip ja prillid, raske saab teil olema. Et Egon võist, tuleb, peaks ideeliselt ka tulema sinna, et selle eesmärgi ma võin ära öelda teile, et mul on plaanis niimoodi, et ma Egonile ei kaotaks rohkem kui, ütleme, 10 sekki. No linname tuleb, linname ka kõva vend, ta paneb R5-ga, nii et ütleme, et mitte rohkem kui 10 sekki, ütleme niimoodi. Mul on etalon, on need Egon, kui on Egon eespool, kui linname või Egon tagapool vahet ei ole, niimoodi, et mitte rohkem kui 10 sekki. Niimoodi, et piip ja prellid, nii et siin on meil R5 vendas veel kõvasid vendasid niimoodi, et vaatame, mis saab, nii et kuidas see on siis niimoodi, et siin üks Petsefi poiss sõidab ka R5-ga niimoodi, et ma ei tea, mis sa teed nüüd, mõtle selle peale, hästi järgi, amatöör tuleb niimoodi, et siis sõidame niimoodi, et kui mul Egonil on plaanis, et mitte kaotada rohkem kui 10 sekundit, siis sa pead, kui sa tahad mind võita, siis sa pead sinna selle 10 sekundit sinna ettepoole saama. Et ütleme, kaotad seal Egonile näiteks saada 8 sekundit või 5 sekundit, siis sa oled must kiirem. Või oled siis Egonist eespool vahet ei ole. Minul on etaloneks võetud Egon praegu. Niimoodi, et nalja saab, nii et aga ütleme nii, et see on 95%, sest ma usun, et selleks ajaks ma suudan nii palju raha korjata endal kokku küll, et panen iga päev kapi otsa, iga päev ei pane, aga noh, ütleme iga kuu panen kapi otsa ja siis ma arvan, et ma saan selleks ajaks selle asenduse kokku ka ja siis kui keegi küsib, kus sa amatöör, kus sa raha saad, siis ma ütlen, võtan kapi otsast, on ju niimoodi, aga kuidas kapi otsa saab, ise panen kapi otsa, tead, niimoodi, võt, nii tuleb, et selles mõttes olgu lõbu laialt, aga niimoodi, et mõelge nüüd hästi ja pange endal vaim valmis, et tegelikult võiks niimoodi, mul ei ole veel kuulutus pandud, et vaat siis meil siuke üritus tuleb, aga tegelikult võiksite, okei, mulle privasti visata või siia alla, siis sama selle postituse alla, kes siia alla ei taha pannes või mulle privasse visata, et kes on nagu huvitatud sellest, mis meil Raplast tuleb. Et kui me Pärnus sõitsime, siis meil oli, mul oli vist, ma ei mäleta, kas meil, mul oli eesmärg, mitte eesmärgiks, aga seal nagu kohtade arv oli nagu limiidiks, vist oli 25 võetud värki, nii et meid oli ka nii palju. Aga ma arvan, et Raplas seal on hästi palju karte, nii et ma arvan, et seal võib vast, ma arvan, et võib mingisuguse 30, 50, 40 võib ma arvan arvestada, aga eks ma selle täpse numbri ütlen välja, et kui palju need karte on, et see üritus ei läheks seal mingi niimoodi, et hommikul vara alustame ja siis õhtul ilja lõpetame, sest mul on plaanis niimoodi, et ütleme, et teeks, et kuskil kella 12. Alustaks ala 3. Oleks meil see üritus läbi, 3-4 on ja et no ütleme, noh, plus miinus niimoodi ja vaat siin rallistuudial sai räägisud, aga praegu veel ütlen korra ära, et näiteks, kes tahavad mõned noored bändid, kes teevad muusikat või värki ja tahavad ennast rahvale näidata, siis võtke ka ühendust, et siis tulete seal vahepeal, saate tinnistada ja rahvale mängida ja mussi ka lastada, et me ei peaks mingid muud mussi, ma seal katsun ise lobisida nii palju, kui võimalik, aga et kes saavad niimoodi tulla ja teine asja muidugi toitustad ka. Mina raha ei küsi kellegi käest selles mõttes, et selle toitustamise eest, aga kui keegi mõtled, ma ei tea palju siin inimesed tuleb, ma ise usun, et ala 40-50 tuleb ikka, et äkki keegi tahab tulla või kes seal toitustus ka võib-olla teha, et kuidagi, et seda me saame läbi rääkida, kui kellegi idee on või mõte on, kes kuskil lähemal on ja siis saab nagu, ma arvan, et saaks nagu päris siukse äge, ootan, ma tahtsin selle üldsega veel midagi lisada, las ma mõtlen, mis see asi oli.
mingi teema oli veel, mingi asja, mis ma tahtsin veel öelda. Las ma mõtlen, mingi asja oli veel sellega. Sellega oli üks asi veel. Ja vaat näed, nüüd ongi ja nüüd mul ei tule meelde, et mul just nõksuke tagasi aeg oli, mul meelest tahtsin öelda, aga nüüd läkski meelest ära. Nüüd läks ära, jahusin, sõitsin. Et nüüd ma tegin vea tegin selles mõttes, et ma ise endale vahele rääkin, sest ma olen nii suuteline osav, et ma suudan endale vahele rääkin. Ja see, mis ma siin eelmise aasta, vaat seda ma ütlen veel ära, siin keegi kirjutas sinna YouTube ja panin kommentaari, mis ma panin nagu topes, mis viimane osa oli, mis eile vist läks üles. Et vaat seal juhtus siuke asja, ma seal kõige esimeses videos vist ütlesin ka, et noh, amatöör teeb ja värki nagu ikka. Aga seal oli see teema, et miks see kordab nagu. Mul oli ju tolla ajal oli mingid asjad olid kokku juba ära kleebitud, mis ma siis olin postitanud. Ja nüüd ma nagu järjest numbrit järgi lasin, et plõks kokku ja vaata siis tulidki. Et need samad asjad, mis enne olid nagu ei olnud veel kokku liidetud ja pluss pani veel selle otsa, mis oli juba kokku kleebitud. Ja vaata selle pärast niimoodi läks niimoodi, et sama asi võib veel juhtuda see, mis tuleb homme. Peaks avalikuks saama YouTube'as, et seal võib veel siuke asi vist olla, ma olen ise läbi vaadanud, aga seal võib siuke asi veel olla, et aga edasi ma katsun vaadas, ma ostsin endale uue arvutit, siis ma saan oma arvutist tead, mul on tööl ka aega tead niimoodi pusid seal, see vajab ilmselt pusimist ja mul on see Sony Vegas see programm, nii et ma veel kord ütlen, et kui keegi, kes oskab seda kasutada või üldse neid, siukselt, ma arvan, et need teised mingid programmid ka, need on analoogsed, aga kui keegi, kes oskab seda vägevalt kasutada, siis äkki on selline tore inimene, et juhendaks ja õpendaks amatööri ka, et ütleme, kui ta päris niimoodi mind natukene koolitaks, siis ma maksaks raha ka muidugi, et ma tuleks oma arvutiga kohale ja siis ta näitab, kuidas, mida, kus kohast, mida saab teha, et siukselt, noh, lihtsamal tasandil ütleme niimoodi, sest võtke heaks või pange pahaks, aga lihtsalt ma tahtsin, et kõik asjad ära näidata, mis seal sai, ka seal võib teinekord järjestus pahupidi ka olla midagi valesti, kena vähem on niimoodi pandud, aga ja ma midagi ei kärbi, kõik ongi lihtsalt niimoodi kokku lihtsalt leebitud. Aga niimoodi, et nüüd las see vidukene olla, täna teen viduks ära, nüüd mul on võist paras aega kõta saast lõkki tegema, et muidu mis olgu see ilmi jukene tahes, aga kui oled maal ja kevad on käes ja siis peab ikka väikese grilli tegema. Nii et, aga veel kord, vabandus, kui ma eile kellegi elist tehtsin, ma tahtsin nii väga tahtsin oma arvustit testida ja siis ma tahtsin seda videokõnet teha, et näha, kuidas on ja kuidas ei ole. Ja muusus täna ma tegin endale, mis endale tegin, ma tegin, mul oli kinnisvara projekt, tegin teise kuldnokapuuri, eelmine aasta tegin ühe, jõudsin nipa-napa valmis, et juba mõtlesin liljaks jäänud, aga eelmine aasta tulid kuldnokad sisse, nüüd tegin projekti kuldnokapuur 2, tegin täna, tegin valmis, panin puu otsa, et vägev, et nüüd varsti vast hakkavad kuldnokakesed ka tulema, et siis on nagu tore, siis ma olenki nagu tööriiestes, et on tibi-tobi, aga okei, oleme tublid, ärme riide ja toetame Egonit, et igast väiksest panusest on kasu ja abi, et me paneme selle jaoks, et need, mis on mitte see, mis Egon Soomes sõidab, aga meil on selle jaoks see Egoni kulutused raha kuskile mujale, see läheb selle jaoks, mis on veelt see etapid, et praegu see seisuga on, et on Rally Estonia ja Hüvasküla Rally Soomes, need kaks etappi on veel ja sinna muidu kuidas me saame niimoodi, et härra raudja paneb ja panustab seal kõvasti ja värki ja me oleme siis niimoodi, et me läheme sinna, tahame ainult vaadata rallit ja lippudega lehvitada. See on jama, me peame ikka natukse kaupa panema ja ma ütlen, et ma loodan, et ma tahtsin rallit ka sõita, Saarema rallit see on sõita, aga ma loodan, et võibolla mõni veel kirjutab mulle ise ja ütleb, kuule, ma tulen ka, olen käpp, et ma ütlen, mul on plaanis, et saaks peale Soome rallit siis kõikide vahel, kes on siis selle aasta jooksul Egonit toetanud, et siis loosiks välja. Mul plaan on. Ma praegu veel 100% ei luba, sest ma ütlen, kui ma 100% ise pean seda finanseerima, siis on natukene nadi, aga kui keegi veel on käppel, tuleb punti, et siin ma tahaks ühe rolleri panna.
loosime. Eelmine aasta läks muru niidub see roboti poiss on ja seekord paneks siis nagu rolleri. Et vaatame, kuidas on, et kellel vähekene siukest mahti on ja tahtmist on, et siis võtame, teeme ära. Yes, on ja. Okei, okay. Loodame, et kõik tuli äge. Mis äge. Amatöör jälle lobises siin ja nüüd hakkab grillima ja on nii kondjad. Aga okei, okay. Teeme tšau blau ja vaatame. Kõigepealt, mis saab meil rapraralli, siis ma olen kohal. Ja mis siis edasi saab meie enda rapra kardiralli, mis seal saab. Nii et jääge ootama. Ütlen seda ka veel, et siin maigu alguses tuleb Aigari poolt üks väga huvitav vestlus jälle, mis eelmine aasta ei pooleli. Nii et näis, millega Aigar meid seekord üllatab. Aga nüüd, tšau, blau!